الاخرين يدخلوا من بعد يلحقوا. C'est bon, c'est bon, c'est bon. ندخلوا من الفوق parce que عندهم deux représentants.